Gob nyoe yatim aneuk gob, teungoh yatim aneuk geutanyoe. Bang, beuneupatéh beuh. Nyoe ikeue nyoe na meutamah aneuk yatim lom, kon kuat meudoa bak gampông nyoe meuninggai. Hana geuteurimong doa meuninggai gob. Tapi ureuëng meuninggai nyoe sabe na. Malam nyoe tanyoe tasanton aneuk keumuen teuh. Nyoe kon ureuëng laén pun. Hai tau, nyoe nyang syara ma droeneuh. Aneuk miet tasanton tanyoe, nyoe syara ma na peue keuh? Nyoe, mampu sidawa. Na nak tiek lam krueng. Kan ka aneuk keumuen na neubi. Na neuajoe keu aneuk miet ladée laôt. Kan aneuk droe tanyoe. Nyoe malam nyoe tapeusapat péng meuseu 10 ribée sapo. Soe nyang teurimong? Gohlom teuntée awak nyoe tok. Kadang-kadang nyang teurimong aneuk awak peusapat péng. Oh, meunyoe nyan peugah biya keu nyang putéh. Hai bangai, hana kuat meudoa beubangai beumaté kah. Kadang maté lôn pakon ma. Ilong seuréng lôn ngieng nyang ka jeuet roh lôn peugah. Trok ureuëng uji niet ma, trok ureuëng uji niet ba. Neuyak pakat kalon watée simalam ataupun uroe, pajan na watée keuneuk peugét acara santunan aneuk yatim. Seutôt-seutôt watée ka meurumpok watée, tanggai pulan. Ka lheueh tajok tanggai, preh lagée ureuëng droeneuh preh, ka sithon tapreh. Man sithon tapreh, ka na ureuëng meuninggai lam gampông kah? Meuninggai ureuëng nyoe, meuninggai ureuëng jih, yatim aneuk nyoe, mutui aneuk jih, ka na lah. Jadi, óh watée trok keu lôn keunan lam gampông nyan lôn tanyong, padub droe na yatim inoe gampông nyoe? Jaweueb lé ureuëng, awai dubnoe, teuma nyoe ka meutamah bacut. Lôn kalon-kalon ureuëng nyang jak u dayah hana deuh neuh. Kareuna lôn turi lôn tanyong, hai teungku pulan nyang jak uroe nyan u dayah, watée nyan gak lakée tanggai ho geuka. Ureuëng sira neutiku ié mata brek-brok rhot. Neujaweueb, "Abiya, ka geukeubah geulantoe." Deuh geulantoe, geupeutunyok dan yatim lhée boh. Cukup nyék-nyék. Kiban maksud geukeubah geulantoe? Gobnyan ka meuninggai geuwoe bak Allah, barô 40 uroe uroe nyoe. Rupanya seudeukah nyang gobnyan peusapat padum buleuen nyang ka u likot, nyang teurimong seudeukah nyan aneuk droe geuh. Nak meutateupeue hai ma, nyang taneuk santôn buleuen ikeue nyoe tucoe geutanyoe, ék tajok 10 ribée. Tateupeue meuseu, lam kawan nyang teurimong santonan, roh tucoe tanyoe, roh aneuk keumuen tanyoe, ataupun roh adoe tanyoe, adakala cit aneuk geutanyoe nyang roh. Watée trok ureuëng nyang lakée péng keu aneuk yatim, ék tajeuet jok 10 ribée. Euncien-euncien, jeuem-jeuem tajok, meunyo tateupeue meuninggai di malam singoh, dumpeue peue nyang na tajok. Tapi itu boleh saja terjadi. Bék tapeukriet droe teuh syara meutuwah. Ci jak siat, meunyo teukeudi ka beujalan nyan ka telepon lôn, ka foto ka kirém bak lôn keu bukti. Keuneuk peugét pengumuman pat-pat nyang kudong, nyang bahwa awak geulanggang kulam ka isanton aneuk yatim tiep buleuen. Nyan ka hi silam, kon sideungoe. Raya peugah lé ureuëng ka santon yatim buleuen Maulud tok. Ci santon buleuen-buleuen ikeue nyan peue ipeugah lom. Meunyo le that peue ipeugah, jih-jih tasanton. Kadang iri hana tasanton-santon jih. Nyoe teuka lagée meunoe, ka na ureuëng kheun lom teuk. Mangat that jih kan yatim. Saat santonan. Ha, teuh yatim tanyoe jameun meusoe peureumeun tan. Nyan yatim barô akai lawét nyoe, nyan yatim meusoe peureumeun jameun. Kon deuh ju. Langsong na ureuëng kheun, ka mangat that yatim lawét nyoe, teuh yatim tanyoe meusoe u tan. Sawa salah. Salah ureuëng bak watée nyan, teuh yatim tanyoe hana sawa eu. Nyoe bék lé meunan. Hana peue-peue teungku aneuk tanyoe jeuet keu aneuk yatim. Hana peue-peue mutui aneuk tanyoe. Hana peue-peue keuluwarga tanyoe gasien. Meunyoe dakwah Nabi berjalan dalam udeb tanyoe, kita tidak menggagalkan dakwah Islam, kita tidak menggagalkan program dakwah Rasulullah, amar ma'ruf nahi mungkar, maka insya Allah donya nyoe aman. Hana peue-peue. Nyoe teuka kupeugah lagée meunoe kan hana dali. Na dali, pakon hana dum dali. Itanyoe nyang gadoh tapeugah peusalah ureuëng nyoe, peusalah ureuëng jih, kheun keu kafé nyoe, peugah keu kafé jih. Idroe teuh teuka siceungoh jih hana tapeugah sapeue. Allah Taala geupeugah lam Quran, bék kajak peusalah kafé jak bantu ureuëng iri le. Lheueh ijok itak su. Memang kafé meunan kupeugah, geupeugah lé Allah. Lam Quran Allah neupeugah, "Innal ladzina kafaru yunfiqu amwalahum yusadduna an sabilillah." Kafé nyang na lam donya nyoe mereka sepakat untuk menghancurkan Islam. Bahkan mereka berani mengorbankan hartanya. Ijok péng. Keupeue ijok péng nyan? Ijok bantuan. Keupeue? Mereka ingin kita dekat dengan mereka. Tujuan mereka bukan untuk membantu, tapi hakikatnya, yasudduna an sabilillah, dia ingin menghancurkan agama Allah. Kiban nyang ipancô agama Allah, ipeuroh geutanyoe ureuëng lawan huköm Allah. Contoh, ipeuudeb péng simpan pinjam lam gampông, péng riba. Nyan teupeue péng, kan péng hana tateupeue tu. Pane-pane ureuëng lé jak bagi-bagi péng lam gampông. Jok 1 juta, bayeue 1 juta sa, jok 1 juta, bayeue 1 juta dua. Ipeubungong péng. Nyan ipeugah bantuan tanpa pulan, tanpa pulin, hana diberatkan meunoe, hana diberatkan peudeh. Meuwét-wét lam gampông péng nyan. Dan nyang gura lom na pertemuan di kantor desa untuk teken surat nyan. Nyan ilhab lom. Na daerah undang awaknyan. Peugah pertemuan, bi ié-ié untuk muet ata hareuem. Ramé-ramé tu. Nyang jak cok soe, ureuëng hana péng. Tapeugah teuh bak ureuëng gasien. Nyoe cupo bék lé neucok péng nyan. Pakon? Nyan desya. Pakon desya? Nyan hareuem. Pakon hareuem? Nyan riba. Kiban lé riba? Mutang 1 juta, bayeue leubeh bak 1 juta, nyan riba. Taakad tabayeue leubeh, bahkan dipaksa yue bayeue leubeh, nyan riba. Oh, riba nyan, riba. Meunyo tacok bagi, hareuem. Meunyo hareuem bagi, desya. Meunyo desya bagi, tamong nuraka. Ka tamong kah lam syeuruga. Ikah mangat ka peugah haba na breueh i rumoh hana deuek aneuk keuh. Ka nyan geukheun lé ureuëng gasien. Ka pike kah lôn kucok nyan ka galak-galak ku. Ka lheueh kulakée bak ureuëng nyoe, kulakée bak ureuëng jéh, bak-bak kah kulakée hana kabi. Aneuk lôn i rumoh sakét nyan hana kucok péng nyan kiban kubayeue ubat. Na meudeh teuh kupeugah lôn ureuëng gasien i rumoh sakét ka ipeupré ubat, ipeugah lé awaknyan pih hana pré awaknyan ibloe. Bak soe keuneuk meungadu lom geupeugah nyan. Man pakiban, nyan riba, nyan desya. Dudoe geukheun, hai. Meunyo ka peugah riba desya hana kucok lé jeuet cit. Ka ci peuleumah bak lôn inoe, han kucok lé ata nyan, ka peuleumah bak lôn nyang haleue pat. Ngak bék lé kucok ata hareuem, ka peuleumah nyang haleue pat. Ka teupat peuleumah saboh. Teungku teungoh geuseumeubeuet i meulasah. Péng riba hareuem, bék lé neucok. Geuseuôt ureuëng ék beuet. Ka peue jeuet teungku lagée droen peugah. Nyan huköm kan? Huköm. Lam kitab meutuléh kan? Nyoe. Lam Quran meutuléh kan? "Wala ta'kulul haram." Nyoe. Nyoe kutanyong bak droeneuh teungku. Nyan huköm droeneuh peugah ka kupatéh. Dan han lé kucok. Nyoe kutanyong bak droen beuna jawaban. Nyang haleue pat. Na i rumoh droeneuh. Keu deungoe hai. Hana. Nyan hana jeulaih deungoe nyan. Nyan meunyoe meunan gak jaweueb nyan hana jeulaih. Nyang jeulaih kiban biak-biak na jawaban. Selesai agama nyoe, agama ka selesai. Allah Taala geupeuna ureuëng, geupeuna masalah, geupeuna jawaban, geupeuna jalan keluar. Yaj'al lahu makhraja lam Quran, peue tapeugah hana? Meunyoe memang ureuëng geutanyong, meunyoe nyan riba ngak bék lé kucok, neupeuleumah ata haleue inoe. Pat tacok ata haleue nyan? Hai, ubé raya ayat Quran, peue hana empat. Nyang peue neupike droeneuh peugah haba hana aturan. Peue ilôn neupike lé droeneuh kujak keunoe kujak karang-karang haba bak droeneuh. Kon. Lam Quran ubé raya ayat. Peue teuma ayat lam Quran? "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan." Saling tolong-menolong pada berbuat kebajikan, jangan saling membantu pada melakukan kejahatan. Ka tateupeue lé geutanyoe lam gampông na ureuëng deuk, geutanyoe sidroe tahan tabantu pakat ngon meuripée-ripée péng. Cok péng nyang ka lheueh tameuripée-ripée nyan jak jok keu ureuëng gasien, ngak bék geucok ata hareuem. Gobnyan kadang hana makanan, han ék geuibadat, aneuk geudeuk. Aneuk gobnyan ilakée nyoe, ilakée jéh, gobnyan hana sapeue na, meunyo hana tajok geucok ata gob. Watée gobnyan geuceumeucue, gobnyan desya. Lé ureuëng laén nyang teupeue gobnyan ceumeucue desya cit. Pakon desya geutanyoe, geutanyoe hana taceumeucue, kiban han desya geutanyoe. Ka tateupeue gobnyan ureuëng gasien. Nak meudeh kan tajak ramé-ramé tabantu ngak bék geuceumeucue. Oh, meunyo teukeudi lagée nyan ka mangat that ureuëng gasien, ka beu-o gobnyan aju-aju. Kiban cit droen bumangat nyan, nyang bék mangat meunan kiban, bumaté teumandum. Boh peue na tanyong lé haba bangai nyan. Nyan keuh nyan udeb lam donya. Saling tolong-menolong nyang geupeugah dalam Al-Quran. Na jawaban dalam Al-Quran. إن الله وملائكته يصلون على